guys, kita makanan mukbang guys, sama kayak mukbang guys, mukbang mie. Ya, sih super pedas tau guys. Coba ini guys. Nah, baru coba kalau pedas guys. Nah, mungkin aku kebanyakan pakai bumbu barbeque deh, padahal tuh gak pedas tau. Barbeque-nya apakah ini masukin cabai? Aduh, berapa guys? Aku akan berusaha sampai lihat guys nih. Itu guys. Pokoknya bersih banget kayaknya. Tuh guys. Kalian bisa nggak sih habisin? Kalau kalian bikin mie seperti ini, kalian bisa nggak sih habisin? Aku tuh nggak tahan pedas. Aku tuh suka banget sih. Aku suka pedas, tapi bukan pedas ini. Namanya level 100, ini cuma pedas banget. Aku sih sukanya sambal di ACK ya. Itu enak banget. Itu aku pengen kebakar mulutku. Mie ini tuh, mie itu pedas banget. Aku juga pakai nasi, coba makan nasinya dulu guys. Udah kita gak tahan. Aku nyesel buat mie seperti ini guys. Aduh. Aduh, mie jatuh. Nggak pakai lah. Sampai meninggoy guys. Empat mukbangnya. Oke lah. Aku makan sekali lagi maksudnya. Udah lah. Oke. Jangan lupa di like dan subscribe dan share ya guys. Bye bye. Plus